Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngaku Leticia Kila. Batang berita ngalih hari tu dipunka enggau pengingin Perintah Negeri deka nyadika Negeri Kuching majak ke seni enggau main asal nengah digital dikena nyungkak ke penatai pemisi ekonomi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, naka ke diatu teknologi digital sebagi ari perkara ti engkeman dikena meri penerang maya berjalai ke program begulai enggau rakyat kelimpah muka awak baru buat pengawak promotion. Kelimpah ari nya, perkara tu deka dipajak ngambil ke ulih mata mensia mayuh ngambil bagi ba sektor pemansang enggau ngeneng ke bank teknologi ari inisiatif seni enggau main asal pintar di Negeri Kuching. Apa yang perlu ialah kita mengangkatkan martabat yang terdapat di kawasan ini seiring dengan pembangunan negeri kita dan negara. Sekarang kita pergi ke orang kata ekonomi digital. Tapi kita tidak boleh memisahkan nilai sejarah daripada transformasi ekonomi kita ke arah digital. Untuk kita memantapkan lagi usaha ini, kerajaan negeri telah meluluskan dan memperhebatkan lagi pengurusan warisan kita termasuklah bangunan warisan. Dan kita telah melengkapkan undang-undang warisan kita, Heritage Ordinance, di mana pengurusannya lebih structured. Dalam kita hendak mengembangkan negeri kita, tempat bandaraya kita, kita juga mengembangkan warisan kita. Ia berjakuk meninyak maya berjadi ke Galeri Warisan Komuniti Sungai Lajem bak program All Kuching Smart Heritage OKSHI bak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kemari. Pihak megak Kepala Menteri Madah ke Perintah Sarawak Ari Baruh Pegai Gabungan Parti Sarawak GPS semampai nyukung program ti diatur ke oleh mai pengelantang ngagai pemansang sosioekonomi serta nyungkak ketikas penghidup rakyat bak menua tu. Ketika saya mengambil alih menjadi Ketua Menteri, saya telah memberi sokongan yang ada pada saya untuk kita mentransformasikan kawasan ini dan mempertingkatkan segala kemudahan tanpa menjejaskan nilai sejarah yang ada. Bak perkara ke sebaka, Kepala Menteri Madah ke Perintah Negeri udah ngemendar ke projek ngagak tebing sungai waterfront baru berengkah ari kampung nombor 3 ngagai Satok dekat digagak dalam kandang 5 tahun tu ngambil ke oleh mata dagang temuai nemuai ngagai Sungai Kuching. Mana waterfront kita yang berpusing kampung Pak Tingan sampailah ke Satok dan kita telah meluluskan projek tu. Jadi tentulah sekali dengan nyampun kemudahan yang kita tingkat dengan lampu-lampunya. Jadi kawasan di antara Jambatan Darul Hana hingga ke Jambatan Gantung Satok bercahaya waktu malam. Dan juga kini tu kita masih mula di antara Kampung Sungai Bedil hingga ke Kampung Tanjung dan akan kita sambung hingga Kampung Tupung. Jadi dua-dua sungai yang akan bercahaya. Jadi cahaya tu tarikan sebab dia tambang kita beri cahaya juga. Jadi ia akan merancakkan, memacukan pelancongan kita. Belak datai buat programnya Menteri Dagang Temuai Industri Seni Enggau Seni Pemerindang Kemegak Menteri Nembiak Lumba Enggau Pemansang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Transformation Pemanah Gawak Enggau Servis Datu Dr. Sabariah Putit, Menteri Muda Bekal Kuasa Enggau Pengelikun Rampak Menua Kemegak Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hipni, Adun Satok Datuk Ibrahim Baki Enggau Datuk Bandar Kuching Utara DBKU Datuk Junaidi Redwan. Berita udah tu. Bisik 6,108 penerima bantu ninting bulan Upis Pengelantang Raban Bangsa JKM Sarawak Pak Selampur Negeri tu nerima ampau berserimbai enggau program Sejambak Kasih nyerumbak pengerami Tahun Baru Cina 2022. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miet Enggau Pemansang Pengelantang Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah, JKM Negeri Sarawak udah meri agih belanja sepenyampau 610,600 ringgit diberi ngagai sidak ke patut. Iya madah semua sida nerima bantu tu nengah mata duit tauka dipasuk terus ngagai akaun bank diri empu. For the whole of Sarawak, the number is Pacheng Jebat Bank. So 6,108. All of them will receive $100 either through cash, like in this particular function, or credited to their account. So similarly, nanti ya, ada perayaan Hari Raya Aidilfitri, same thing. Iaitu yang merayakan Hari Raya juga akan diberi RM100 dan bagi yang dijemput hadir tambah hamper. Similarly also for Gawai Dayak. Datuk Seri Fatimah madah munyinya maya buat program Sejambak Kasih berserimbai enggau pengerami Tahun Baru Cina 2022 diatur JKM Negeri Sarawak di Dewan Kompleks Islam Sarawak, Sibu. Bak hari ke sebaka, sebenarnya Datuk Seri Fatimah ngari ke Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan berjadi Kepalan Transit Orang Kampar TTG Sibu di Wisma Sanyan. Ko ia TTG Sibu keterubaya digagak bak Sarawak ukai seminak palan endur orang Kampar diau, tamagak nyadi palan endur sidak ngenduh dikena nyawap sidak nyentuk ke ulih ngidup ke diri jemah ila. Datuk Seri Fatimah madah ke servis tau kepalan sukung komuniti Rama baka TTG Sibu ianya langgur ari perintah GPS Sarawak to the agenda of social inclusivity where no one is left behind dikena nyapai status negeri tu maju serta mansang manggai tahun 2030. TTG tu megak nyedia ke palan endur meresi diri, palan endur tinduk serta nyedia ke pemakai endak berbayar. Ngelansak berita ke sebaka orang Kampar buat negeri tu endak tahu tinggal ngulih ke vaccination laban sidak mesti dijaga dikena nyeliah ari dirampit pengekai COVID-19. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mien Enggau Pemansang Pengelantang Raban Bansa, Datuk Seri Fatimah Abdullah, madah ke bisik 124 orang Kampar di Sarawak udah nerima vaccination dengan program Vaccination Community Orang Kampar. Ia berjakub menyinyak maya ngulu pengawak libat urus bergulai enggau raban bakih Palan Transit Orang Kampar TTG di Jalai Sanyan Sibu kena hari 4 tu tadi. Bisik 6 ekor orang Kampar bertucuk vaksin dos booster COVID-19 lalu siku nerima dos vaksin bangsa CanSino buat programnya. Ku ia nakak ke diatu rekod orang Kampar ti dibaik ngagai TTG kena bulan Disember 2021 nyentuk Januari 2022 bisik 17 ikut lalu 9 ikut dipadah ke udah pansut. Berita di Miri. Peminta Raban Bangsa Cina di Parlimen Sibuti dekat terus dikemerat ke Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS. Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni madah sidak patut percaya ke pegai perintah GPS mai pengelantang ngagai rakyat. Maya ia berjaku buat program Merik terima kasih ngagai pengundi Raban Cina buat Sibuti di Hotel Imperial Miri kena hari 3 tu tadi madah sebarang penanggul tau ke perkara ke dekat ditanya tau dipadah terus ngagai ia ngambil ke perkaranya ulih diputar ke. Buat programnya megak, Lukanisman nyemetak madah ke dekat cakah mai pengelantang kelebih lagi ngagai menua pesisir. Buat pengawak ke sebaka ia madah ke geran RM5,000 ngagai Tadika Chunghua Bakam, Tadika Methodist Niah, Tadika Batu Niah, Tadika Niah enggau Tadika Sibuti. Lalu sepenyampau RM8,000 ngagai Sekolah Bangsa Cina SJKC Chunghua Bakam, SJKC Chunghua Lumut, SJKC Chunghua Sibuti, SJKC Chimung, SJKC Chin Nam enggau SJKC Tukau. Agi buat berita di Miri. Bisik 21 buah rumah panjai, 8 buah sekolah enggau sitik klinik pengerai udah ditiki air pelilih beluru kelebih lagi ditinjar enggau beluru. Pegawai Pelilih Beluru Alfred Geling Ason madah, ampuh bah kenyadi dipadah ke empai tau nyerugak pengelikun lalu tikas penalam air antara 0.2 meter ngagai 1.0 meter serta nakak ke diatu nade orang mindah ngagai palan ngenduh sementara PPS. Ia nerangka upis enggau agensi berkawal udah nyikap diri napi sebarang penanggul ampuh bah ti nyadi. Kelimpah ari nya, Opis Pengelantang Raban Bansa, JKM, deka ngatur nganjung barang pemakai ngagai sida ke tasah ampuh bah. Iya madah munyi nya sepengudah betuaika aum Komiti Penyangga Penusah Renggat Pelilih JPBD Beluru ke digulu opis enggau ejensi perintah nengah aplikasyen Zoom kena Hari Empat tu tadi. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang iya kemari madahka bisi 11 iti kes positif baru ditemu nyadi ba empat pelilih menua di Sarawak. Tu ngujungka penyampau semua kes naka ke diatu iya nya 252,762 kes. Ari penyampau nya, tujuh ditemu nyadi ba kategori klinikal satu enggau empat kes ba kategori klinikal dua. Pelilih menua ti ngerikodka kes tu iya nya. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin UKAS ngalih hari tu, kami raban UKAS ngenataika penyinu ati ngagai bala ex-tuai megai menua TYT Sarawak Tun Datuk Patinggi Abang Muhammad Salahuddin sebilik ketegal pemidang niang kena Hari Lima tu tadi. Niang berumur 100 ada di Kampung Nangka, Sibu kena 27 Ogos 1921 nyadi tuai megai menua negeri Sarawak ti keterubah kala megai penuduk iya dua kali. Keterubah nyadi Tuai Megai Menua Negeri Sarawak Ketiga kena 2 April 1977 nyentuk 2 April 1981 lalu dichiri megai penuduk nya nyadi Tuai Megai Menua Negeri Sarawak Keenam ari 22 Februari 2021 nyentuk 28 Februari 2014. Niang bisi semilan iku anak, empat anak iru, 25 uchu enggau 26 ichit. Niang deka dianjung ngagai pendam raban Islam Semeriang sehari tu.